Risibí e kordial saludo di un amigu Boyce Edmond Isidora riba e djabièrnè diesocho di yüli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai resumí, nos ta bai resumí pasobra awe no ta dia di lès, awe ta dia di resumen. Nos ta kaba di hasi nos orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos por tin un bon komprondementu kiko Dios ta papia ku nos dor di e resumen aki. E promé título di e siman ei tabata riba djasabra 12 di yüli. E título ta Komienso Difísil. I tambe tabata tin un tèks di memoria ku a marka e liña kòrá pa e siman ei. E bia aki el a wòrdu saká for Éksodo sinku, un i dos. E ta bisa, Despues Moises i Aron a bai serka Fárao i a bis'é, Señor, Dios di ehérsito ta ordená bo, Laga mi pueblo bai den desierto pa selebrá un fiesta na mi honor. Pero Fárao a kontestá, Ta ken e Señor ei ta ku mi mester obedesé i laga e israelitanan bai? Mi no konosé e Señor ei i lo mi no permití e israelitanan bai. E bèrdat ta ku hopi kreyente ta pensa ku ora un hende disidí di sigui Dios, e lo eksperensiá felisidat, prosperidat i éksito so. Pero Beibel ta bisa nos esei ku hopi biaha no nesesariamente ta e kaso. Tin biaha ta presentá hopi opstákulo Meskos ku retonan nobo tambe. Esaki por ta masha frustrante i e ta lanta pregunta difísil ku no semper tin kontesta fásil òf aparentemente ku no tin kontesta mes. I Moises a kuminsá e proseso pa saka e israelitanan for di Egipto. Éksodo sinku, unu i dos. Kuantu mas fásil, anto, Lo e por tabata pa Moises, sabiendo ku ta Dios a yam'é i asta dun'é un tarea spesífiko? I nos a sigui siña riba djadumingu 13 di yüli. E título ta Ken Señor Ta? I e kontesta di Fárao ku ta ken ta Señor ku mi mester obedesé su bos i laga Israel bai? Mi n'konosé Señor, i lo mi no laga Israel bai tampoko. Fárao ku un akto di desafio òf inkluso negashon di Dios i ta atmití di no konosé Señor, e ta bisa, Kasi komo un buya. Egipto, ku Fárao komo rei, ta simbóliko di un poder ku ta nenga presensia i outoridat di Dios. Ta un entidat ku ta para den oposishon ku Dios, su Palabra i pueblo. No solamente pa negashon di Dios, sino pa un sistema ku ta bringa kontra di dje. Mi no ta laga Israel bai. Fárao a pensa ku e tabata un dios òf un yu di un dios, e kreensia den un hende su propio poder. Di tur nashon presentá den storia di Beibel, Egipto ku mas kurashi a nenga eksistensia di e Dios bibu i a risistí su òrdunan. Ningun monarka nunka a tribi di hiba un rebelion mas habrí i arogante kontra outoridat di shelu manera rei di Egipto a hasi. Ora Moises a trese e mensahe p'e na nòmber di señor, Fárao a kontestá orguyosamente, Ta ken e señor ei ta ku mi mester obedesé? I nos a sigui siña riba djaluna 14 di yüli. E título ta Un komienso difísil. Probablemente Moises no tabata tin un idea ta kiko lo bai pasa, Éksodo sinku, tres te ku 23. E ora ei nan a bisa, E Dios di e hebreonan a kontra ku nos. Por fabor, laga nos hasi un biaha di tres dia den desierto pa nos ofresé sakrifisio na señor nos Dios, pa e no afligí nos ku pèst òf ku spada. Ma rei di Egipto a bisa nan, Moises i Aron, pakiko boso ta stroba e hendenan di traha? Boso bai hasi boso trabou. Asina, riba e mes un dia ei Fárao a ordená e kapatasnan ku ta riba e pueblo i nan formannan, bisando, Laga e trabou ta mas pisá pa e hòmbernan i laga nan okupá nan mes kuné, pa nan no paga atenshon na palabra di mentira. I asina e kapatasnan di e pueblo i nan formannan a sali bai papia ku e pueblo. Éksodo sinku diestres. I e kapatasnan tabata pone preshon riba nan, bisando, Kaba ku boso trabou, e kantidat di kada dia, meskos ku ora boso tabatin yerba seku. Ademas, nan tabata bati e formannan di e yunan di Israel ku e kapatasnan di forman a pone riba nan. Den Éksodo sinku diesinku ta bisa, E ora ei e formannan di e yunan di Israel a bin i a sklama na Fárao, bisando, Pakiko bo ta trata asina ku bo sirbidónan? Bo sirbidónan no ta haña yerba seku mas, tòg nan ta sigui bisa nan, Traha klenku! I mira, nan ta bati bo sirbidónan, ma ta falta di bo mes pueblo. Ma el a bisa nan, Boso ta floho, masha floho mes. Ora nan a sali for di den presensia di Fárao, nan a topa ku Moises i Aron, kende tabata para warda nan, i nan a bisa nan, Ku señor mira i husga boso, pasobra boso a hasi nos un abominashon den bista di Fárao i den bista di su sirbidónan dor di pone un spada den nan man pa mata nos. E ora ei Moises a bolbe serka señor i a bisa, O señor, pakiko bo a trata e pueblo aki asina malu? Pakiko bo a manda mi? For di dia ku mi a bai serka Fárao pa papia den bo nòmber, el a trata e pueblo aki masha malu mes i abo no a libra bo pueblo ni un ora so. I promé ku nan a bai serka Fárao, Moises i Aron a reuní e ansianonan i e pueblo di Israel i nan espektativanan sigur tabata haltu. E kosnan a bira mas pió ainda pa e israelitanan. Nan sufrimentu a oumentá i nan trabou diario a bira mas pisá e eksigensia. A akusá nan di ta floho, a trata nan mas severo i nan servisio a bira mas difísil di loke nan e tabata. Awor e konfrontashon entre nan i Moises i Aron tabata fastioso, i Moises lo tabata tin ku dil awor ku su propio pueblo. I nos a sigui siña riba djamas diesinku di yüli. E título ta E Ami Divino. Moises su malkontentu ku Señor ta opvio i konsiderando e situashon komprendibel. Sinembargo, Dios su kontesta ta poderoso, I lo mi hiba boso na e tera ku lo mi hura di duna Abraham, Isak i Jakòb, i lo mi duna boso esaki komo un herensia. Ami ta Señor. Dios lo no papia so mas. Awor E lo intervení poderosamente na fabor di su pueblo. E ta kòrda Moises riba algun echo pertinente. Número un, Ami ta Señor. Número dos, Mi a aparesé na e patriarkanan. Número tres, Mi a establesé mi aliansa ku nan. Número kuater, Mi a primintí di duna nan e tera di Kanaan. Number sinku, Mi a tende kehamentu di e yunan di Israel. I number seis, Mi a kòrda riba e pakto pa duna boso e tera primintí. I Señor ta bisa, Boso por konfia ku lo Mi hasi pa boso loke Mi a primintí. Number un, lo mi libra boso di e trabou obligatorio di Egipto. Number dos, lo mi pone un fin na boso sklabitut. Tres, ku gran poder mi ta intervení, lo mi salba boso i kastigá e egipsionan mal kastigá. I number kuater, lo mi tuma boso komo mi pueblo i lo mi ta boso Dios. Esei. ta e kuater kosnan grandi solemnemente ku El lo a hasi pa Israel, i E ta Señor bibu. E kuater akshonnan divino aki ta sigurá e reestablesé Su relashon ku Su pueblo. Dios ta suheto di tur e aktividatnan aki i e israelitanan ta e destinatorio di tur e benefisionan i grasia aki i nos a sigui. Riba djarason dieseis di yüli. E título ta Lepnan Insirkunsidá. E Señor a duna Moises algun promesa poderoso mirando e kontesta ku el a haña di su pueblo. Su enkurashamentu tabata di durashon kòrtiku. Awor Señor a papia ku Moises, bisando, Bai bisa Fárao, rei di Egipto, pa laga e yunan di Israel sali for di su tera. E hebreonan ta asina desanimá pa nan doló, sufrimentu i trabou duru ku nan no ta skucha Moises su palabranan di trankilidat. Nan a warda asina tantu riba dje i no a kumpli ku nan espektativa. Dikon lo bai ta diferente awor? Nan tabata pèrdiendo kurashi i speransa, loke a bira mas amargo ainda pasobra kisas pa promé biaha den henter nan bida nan a mira speransa real di liberashon. I ken no a yega di sinti su mes deprimí, desepshoná, malkontentu, inkluso bandoná pa Dios. Salmo shete tres, 23 te ku 26, Asaf su konfeshon di fe. Sinembargo, mi ta spera serka bo. Abo ta tene mi man drechi, ta guia mi segun bo plan i na final lo bo tuma mi den gloria. Ken mi tin den shelu? Abo so. Si mi ta ku bo, kiko mundu ta importá mi? Maske mi kurpa i kurason por sukumbí, Dios ta semper mi baranka. E ta mi posishon, mi por pèrdè. E fórmula di pakto, Lo mi tuma boso komo mi pueblo, i lo mi ta boso Dios. I nos a sigui siña riba djaweps djeshete di yüli. E título ta Manera Dios pa Fárao. Den e último lès nos a siña kon Señor ta dil ku e ophepshon di Moises. Dios ta presentá su mes na Moises komo Yahweh, loke ta nifiká ku E ta e Dios personal i íntimo, e Dios di su pueblo i e Dios ku ta drenta un relashon di pakto ku nan. Atrobe, e Dios e herente aki ta manda Moises bai papia ku Fárao. I Moises ta bolbe oponé, Pakiko Fárao lo skucha mi? Éxodo kuater dies, Mi no por haña palabra. Dios den su miserikòrdia ta duna Aron pa yuda Moises. Moises lo papia ku Aron, ku despues lo papia públikamente ku Fárao. Pues, Moises lo hunga ròl di Dios dilanti di e rei di Egipto, i Aron lo ta su profeta. Un profeta ta un bosero di Dios, e ta e boka pa transmití i interpretá e palabra di Dios na e pueblo. Esaki por ta sosodé formalmente, en persona òf manera tabata hasi mas komunmente. E profeta a risibí e mensahe for di Dios i despues skirbié. I tambe Dios ta splika Moises loke e por spera di e enkuentronan ku Fárao. E ta atvertié ku e konfrontashon lo ta tenso i largu. Pa di dos biaha Dios ta enfatisá na Moises ku Fárao lo ta masha terko i ku e lo hasi su kurason duru. I serando e resumen di djabièrnè diesocho di yüli, sinembargo, e resultado lo terminá den algu bon pasobra e egipsionan lo sa ku mi ta Señor. Éxodo shete sinku. No hay tiempo para mas, rumannan. Esaki ta tur lokual ku nos por a resumí riba e djabièrnè diesocho di yüli aki. I no lubidá, e buki di lès Éxodo ta optenibel na Iñapa òf na kualkier iglesia adventista ku ta den bo bario. I no i tambe kòrda ku tur ta grabá i ku bo bai studia nan riba bo tempu i saka e djus di kada un. Amo kaba ku mi parti ruman, mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta keda ku e mes un jeito di tur dia, keda di tune, kada un ta un i kandela, kada un ta. I no keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan Dios su poder.